El viento fue el primero en hablar. No con palabras, sino con polvo. Un polvo viejo, espeso, que se metía en los ojos y hacía arder la memoria. Aquí, en esta franja de tierra olvidada entre mapas, el viento no trae noticias, trae advertencias. La tierra estaba cuarteada como una piel cansada de resistir. Cada grieta era una historia que nadie quiso escribir. El sol no salía, vigilaba, colgado sobre el horizonte como un juez que nunca baja la mirada. En este lugar, el tiempo no curaba nada. Solo enseñaba a aguantar. Él caminaba despacio, como si supiera que la prisa era una forma de debilidad. Botas gastadas, sombrero bajo, la mirada siempre a medio camino entre el suelo y el horizonte. No porque temiera lo que venía, sino porque había aprendido que mirar demasiado lejos hacía olvidar dónde pisabas. Cargaba el rifle como quien carga una cruz, sin orgullo, sin queja. No era un hombre de palabras. Las palabras le habían fallado antes. Las tumbas siempre están llenas de promesas bien dichas. Ella apareció más tarde, cuando el sol ya había endurecido la mañana. No anunció su llegada. Nunca lo hacía. Sabía moverse sin pedir permiso al mundo. Su vestido era sencillo, remendado en los bordes, pero limpio. Sus manos, fuertes. Ojos atentos, de esos que escuchan incluso cuando todo está en silencio. En ese territorio, una mujer aprendía rápido que sobrevivir no tenía nada que ver con ser vista. No se saludaron. Aquí, los saludos eran innecesarios entre quienes ya se reconocían. Él dejó el rifle apoyado contra el poste de la cerca. Ella colocó el cántaro en la sombra exacta donde el sol no alcanzaba a hervir el agua. Gestos simples. Casi invisibles. Pero en la frontera, lo simple era lo que mantenía con vida a la gente. La tierra los observaba. Siempre observa. No toma partido, pero recuerda. Recuerda quién riega con sangre y quién con sudor. Recuerda los pasos que se quedan y los que huyen. Bajo esa tierra dormían hombres que creyeron entenderla y mujeres que pagaron el precio de otros errores. La frontera no perdona ingenuidades. Solo respeta a quienes entienden sus reglas, aunque no las compartan. Él había llegado años atrás, cuando el dolor todavía hacía ruido. Venía huyendo de algo que no perseguía con caballos, sino con recuerdos. Aquí encontró silencio. Y el silencio, cuando no te mata, te enseña. Aprendió a medir el día por la sombra de una roca, a leer el humor del cielo, a desconfiar de los caminos demasiado rectos. Aprendió que la justicia no siempre llevaba placa y que la ley solía llegar tarde, si llegaba. Ella nació cerca de aquí, aunque cerca es una palabra flexible en estas tierras. Creció escuchando historias alrededor del fuego, de hombres que confundieron honor con orgullo, de familias que llamaban tradición a la violencia. Aprendió pronto que callar podía ser una forma de libertad. Que observar era más seguro que preguntar. Que el amor, cuando no es elegido, se vuelve jaula. Entre ellos no hubo promesas. Nadie habló de futuro. El futuro, en la frontera, era un lujo imprudente. Lo que hubo fue presencia. Compartieron noches largas sin decir nada, mirando cómo las brasas se consumían despacio. A veces ella rompía el silencio con una frase corta, precisa, como quien dispara una sola bala porque sabe que basta. Él respondía igual. Conversaciones hechas de fragmentos. De lo que no se decía. Había objetos que hablaban por ellos. El cuchillo que él siempre dejaba del mismo lado de la mesa, con el filo hacia adentro, señal de que no buscaba pelea, pero estaba listo. El pañuelo de ella, siempre limpio, símbolo de una dignidad que nadie había logrado quitarle. La puerta de madera que nunca cerraban del todo, confianza medida, no ciega. La frontera era una línea imaginaria, pero aquí todo lo imaginario terminaba volviéndose real. Civilización contra desierto. Orden contra instinto. Cada día era una negociación silenciosa entre quedarse humano o volverse duro. Él lo sabía. Ella también. Por eso su cercanía era contenida, casi frágil. No se tocaban de más. No se prometían nada que la tierra pudiera cobrar después. Al caer la tarde, cuando el cielo se pintaba de cobre y las sombras se estiraban como advertencias, algo en el ambiente cambiaba. No era peligro todavía. Era anticipación. Como si el mundo respirara hondo antes de decidir. La tierra, vieja y paciente, ya había visto este cuadro demasiadas veces.
Dos almas intentando construir algo en un lugar que siempre exige pago. Y aún así, ahí estaban. De pie. Firmes. Sin desafiar al destino, pero sin inclinar la cabeza. Porque en la frontera, amar no es gritarlo. Es quedarse. Es compartir el riesgo. Es entender que todo lo que importa puede perderse en un segundo, y aún así elegirlo. Los rumores no llegaron montados. Llegaron antes. Se filtraron como polvo fino entre las rendijas del día, como ese presentimiento que aprieta el pecho sin razón aparente. La frontera empezó a murmurar. Los perros dejaron de ladrar por la noche. Las aves cambiaron de ruta. Hasta el viento, que nunca callaba, comenzó a soplar más bajo, como si también él escuchara. Ella lo supo antes que nadie. No porque alguien se lo dijera, sino porque la sangre avisa. Hay memorias que no se olvidan aunque el cuerpo cambie de lugar. Mientras lavaba un plato agrietado, se le tensaron los dedos. El agua siguió corriendo, pero algo en su interior se detuvo. El pasado había encontrado el camino. El clan no era familia. Nunca lo fue. Era origen, sí, pero también frontera. Un círculo cerrado donde nacer significaba deber. Donde la pertenencia se imponía a golpes suaves al principio, y duros después. Para ellos, ella no se había ido, se había extraviado. Y lo extraviado se recupera. Siempre. La tierra empezó a dar señales. Huellas nuevas donde no las había. Un caballo cansado visto al amanecer, demasiado lejos de cualquier ruta comercial. Un fuego apagado a medias, señal de hombres que no quieren ser vistos, pero tampoco temen demasiado. La frontera no acusa. Solo muestra. Él notó el cambio en ella sin que ella dijera una palabra. El modo en que guardó el cuchillo esa mañana, más cerca del cuerpo. Cómo revisó 2 veces el broche del cinturón. Cómo evitó mirar hacia el este, de donde siempre venía lo que no se podía detener. No preguntó. Aquí, las preguntas innecesarias se pagan caro. Pero sus ojos siguieron los de ella, y en ese cruce breve entendió lo suficiente. No es el clima, dijo ella, casi en un susurro, como si hablar fuerte pudiera llamar a algo. Él asintió. No necesitaba más. En la frontera, una frase corta puede cargar una guerra entera. El clan avanzaba con la paciencia de quien se sabe con derecho. No venían por venganza. Eso habría sido más simple. Venían por orden. Por costumbre. Por esa idea torcida de justicia que se hereda como una herida mal cerrada. Para ellos, la libertad era una traición personal. Ella los recordaba bien. Los hombres de espaldas rectas y miradas duras, educados para no dudar. Las mujeres que confundían cuidado con control. Las historias repetidas hasta volverse ley. Sabía cómo hablaban de honor mientras apretaban el puño. Cómo llamaban amor a la obediencia. Sabía que no venían a escuchar razones. Venían a cerrar un ciclo a su manera. La frontera, testigo antiguo, comenzó a estrechar el aire. Las noches se volvieron más densas. El silencio ya no era descanso, era espera. Cada sonido tenía peso. Cada sombra parecía incompleta, como si faltara alguien más dentro de ella. Él limpió el rifle con calma. No por costumbre, sino por respeto. Las armas, aquí, no eran símbolos de poder, sino de consecuencia. Ella observó desde la puerta, sin decir nada. El gesto le apretó el pecho, pero no retrocedió. Amar, en este lugar, era no estorbar la preparación del otro. No tienen prisa, murmuró ella. Nunca la tienen. Los que creen tener razón no corren, respondió él. Ella apretó los labios. Esa era la verdad que más dolía. El pasado empezó a ocupar espacio físico. No solo en recuerdos, sino en el aire mismo. Como si cada paso de esos hombres, todavía lejanos, ya estuviera marcando el suelo bajo sus pies. Ella pensó en huir. Siempre pensaba en eso primero. No por cobardía, sino por cálculo. Sobrevivir había sido su forma de resistencia desde niña. Pero esta vez, la frontera no ofrecía caminos limpios. La civilización quedaba lejos. Demasiado lejos para llegar a tiempo. Aquí, la ley se escribía con actos, no con papeles. Y el clan traía su propia ley. Él se acercó a ella sin tocarla. La cercanía fue suficiente.
En sus ojos había determinación, pero no rabia. No era su guerra, pero sí su decisión. Su código no venía de la sangre, sino de lo elegido. Y lo elegido, cuando se defiende, pesa más. Ella quiso decir algo. Una advertencia. Una despedida anticipada. Pero las palabras se le quedaron atascadas. Sabía que nombrar el miedo le daría forma. Y aún no quería verlo de frente. A lo lejos, muy lejos, un trueno seco rompió la tarde. No era tormenta. Era otra cosa. La frontera lo reconoció. Los caballos también. Y la tierra, paciente y cruel, volvió a recordar quienes habían caminado antes por ese mismo sendero, creyendo que esta vez sería distinto. Ella empezó a empacar antes de que amaneciera del todo. No porque tuviera prisa, sino porque la noche todavía ofrecía una especie de protección. El mundo parece menos real cuando la luz no termina de llegar. Tomó lo indispensable, una muda de ropa, el pañuelo gastado, el cuchillo pequeño que siempre escondía en la bota. Cada objeto tenía un peso distinto al de otros días. No eran cosas. Eran decisiones. La frontera observaba en silencio. El aire estaba quieto, demasiado quieto, como si incluso el viento estuviera esperando a ver qué camino elegiría ella. El suelo, frío todavía, devolvía el sonido de sus pasos con una claridad incómoda. No había pájaros. No había señales de normalidad. Solo esa sensación de que el mundo se había encogido hasta caber en una sola habitación. Ella no lloró. Había aprendido hace tiempo que las lágrimas no compran tiempo ni abren rutas. Pensó en huir hacia el sur, donde el terreno se vuelve traicionero pero familiar. Pensó en cambiar de nombre otra vez. Pensó en sobrevivir, que siempre había sido su talento más constante. En su mundo, irse era un acto de amor. Quedarse, una invitación a la muerte. Él la observaba desde el marco de la puerta. No entró. Respetó ese espacio como se respetan los rituales antiguos. Sus manos estaban quietas, pero su mente no. Cada movimiento de ella le caía encima como una pregunta que no necesitaba respuesta. Entendía lo que estaba ocurriendo porque la frontera le había enseñado a leer las despedidas antes de que fueran pronunciadas. Ella dobló una camisa con cuidado excesivo. Eso fue lo que más lo delató todo. Nadie dobla así algo que piensa volver a usar pronto. No va a ser rápido, dijo ella sin mirarlo. Él negó despacio. Nunca lo es. Silencio. Un silencio espeso, lleno de todo lo que no se decían. Ella no le pidió que viniera. No le pidió que peleara. Sabía que pedir era una forma de condenar. Había visto hombres morir por promesas hechas con buena intención. Aquí, el amor no justificaba tumbas nuevas. La frontera apretaba. El sol empezaba a subir, lento, como si también dudara. Afuera, el caballo estaba ensillado. Ella lo había preparado con la misma precisión con la que preparaba su huida. Cada hebilla bien ajustada. Cada cuerda en su sitio. El animal resopló, inquieto. Los animales siempre saben cuando el camino no tiene regreso. Él se acercó un paso. Solo uno. Lo suficiente para que ella sintiera su presencia sin que la tocara. El rifle seguía apoyado contra la pared. No era una amenaza todavía. Era una posibilidad. Si te vas ahora, dijo él, llegarás lejos. Ella cerró la alforja. Eso espero. No era una mentira. Era una esperanza frágil, de esas que apenas se sostienen, pero aún así se cargan. Ella se giró por fin. Sus ojos estaban firmes, pero había algo quebrado debajo, algo que solo aparece cuando uno acepta perder algo antes de que se lo quiten. Lo miró como se mira a alguien por última vez sin querer admitirlo. No hubo reproche. No hubo súplica. Ellos no se detienen, dijo. Nunca lo hicieron. Él sostuvo la mirada. Yo tampoco. La frase quedó suspendida entre ambos. No como una promesa, sino como un hecho. En la frontera, las palabras valen por lo que anuncian, no por lo que consuelan. Ella quiso protestar. Decirle que no era su guerra. Que la sangre no era su deuda. Que la justicia de otros no tenía por qué alcanzarlo. Pero se contuvo. Entendía demasiado bien los códigos. Sabía reconocer cuando un hombre ya había decidido dónde iba a pararse. El tiempo se volvió extraño.
Cada segundo parecía durar más de lo debido. Afuera, el horizonte comenzaba a vibrar con el calor. Muy lejos, casi imperceptible, un rumor profundo empezó a mezclarse con el aire. No eran aún cascos claros, pero la tierra ya lo sentía. Ella tomó el sombrero y lo ajustó con firmeza. Se acercó a él y, por primera vez, lo tocó. Apenas un gesto. Los dedos rozando la manga de su camisa, como quien se asegura de que algo existe antes de perderlo. No te lo pedí, susurró. Lo sé. Eso fue todo. Ella salió sin mirar atrás. No por frialdad, sino por supervivencia. Montó de un salto y comenzó a alejarse, primero despacio, luego con más decisión. El polvo se levantó detrás de ella como una cortina. La frontera abrió el camino y al mismo tiempo lo cerró. Él se quedó en el umbral. Vio cómo su figura se hacía pequeña contra el paisaje inmenso. No pensó en finales. Pensó en posición. En distancia. En lo que estaba dispuesto a interponer entre ella y el mundo que venía a reclamarla. Tomó el rifle. Esta vez no como posibilidad, sino como consecuencia. Caminó unos pasos hacia adelante y se detuvo donde la tierra cambiaba de color, donde el suelo ya había sido pisado antes por otros hombres que también creyeron elegir. El rumor lejano se volvió más claro. La frontera, vieja y despiadada, reconoció el sonido. Caballos. Varios. Demasiados. Él respiró hondo, clavó los pies en el suelo y entendió que hay decisiones que no se anuncian. Solo se sostienen. El amanecer llegó sin color. Un gris espeso, aplastado contra la tierra, como si el día mismo dudara en comenzar. La frontera despertó tensa. El polvo aún no se levantaba, pero ya estaba preparado. El suelo sabía lo que venía. Siempre lo sabe. Los primeros cascos se escucharon antes de verse. Un ritmo seco, constante, sin apuro. No eran jinetes cansados ni hombres perdidos. Eran pasos que conocían el camino. El clan avanzaba compacto, formando una silueta oscura contra la luz naciente. Hierro en la cintura. Miradas rectas. Rabia vieja, heredada, afilada con los años. Él estaba de pie donde había decidido quedarse. No buscó sombra. No buscó altura. Eligió el punto exacto donde el terreno se abría lo suficiente para no darle ventaja a nadie. La tierra, debajo de sus botas, estaba firme. Lo reconocía. Había aceptado su peso. El rifle colgaba bajo, sin amenaza. No como rendición, sino como respeto. Aquí, las armas hablaban cuando era necesario. Antes, bastaba con la presencia. El clan se detuvo a unos metros. El polvo terminó de levantarse y quedó suspendido entre ellos, como una frontera nueva. El que iba al frente desmontó. Era un hombre ancho, de barba cerrada y ojos duros, de esos que creen que el mundo funciona mejor cuando alguien obedece. No es asunto tuyo, dijo, sin levantar la voz. Da un paso al lado. La frase no era una amenaza. Era una oferta. Una salida limpia. El tipo de misericordia que se concede una sola vez. Él no respondió. No por desafío. Por convicción. Había silencios que decían más que cualquier argumento. La frontera escuchó ese silencio y se tensó. El viento se detuvo. Incluso los caballos bajaron la cabeza. Te estás metiendo en algo que no entiendes, insistió el hombre. Él levantó la vista apenas lo suficiente para mirarlo a los ojos. Entiendo lo suficiente. Nada más. Eso fue todo lo que hizo falta para que la historia cambiara de ritmo. El primer disparo no fue limpio. Fue torpe. Desesperado. Rebotó en la madera seca de la cerca y estalló en astillas. No había música. No había heroísmo. Solo ruido y error. La frontera no embellece la violencia. La expone. Él respondió con precisión contenida. Un solo tiro. Un cuerpo cayendo de forma incorrecta, como caen los que nunca pensaron caer ahí. El polvo se levantó de nuevo, esta vez mezclado con gritos. Los caballos se desordenaron. Los hombres gritaron órdenes que nadie escuchó. El clan, tan seguro de su derecho, se encontró de pronto negociando con el caos. La justicia heredada no siempre resiste cuando el mundo responde con plomo. Él se movía poco. Cada paso estaba medido. Usaba la cerca, la roca,
la inclinación mínima del terreno. Objetos comunes convertidos en líneas de vida. Cada disparo que hacía no buscaba ganar. Buscaba retrasar. Comprar segundos. Abrir distancia. Un tiro le rozó el hombro. El impacto fue seco, ardiente. No gritó. El dolor, aquí, no era señal de nada. Apretó los dientes y siguió. La sangre comenzó a oscurecer la tela, pero el cuerpo obedecía. Mientras obedeciera, era suficiente. «Está solo», gritó alguien. La afirmación no trajo alivio. Trajo miedo. Porque un hombre solo, decidido, es una variable incómoda. Él escuchaba los disparos como se escuchan confesiones. Cada uno decía algo distinto: duda, furia, error, miedo. Él respondía con lo único que tenía claro. No peleaba por gloria. No peleaba por nombre. Peleaba por tiempo. Por la distancia que ella necesitaba. Por el espacio exacto entre un caballo y otro. Uno de ellos intentó flanquearlo. Él lo vio reflejado en el metal de una cantimplora caída. Giró a tiempo. Disparó sin pensar. El cuerpo cayó de rodillas antes de tocar el suelo. La frontera absorbió el impacto sin comentario. El aire empezó a oler a pólvora y a tierra removida. Un olor antiguo. Familiar. El tipo de aroma que se queda pegado a la memoria más que a la ropa. El hombre del frente volvió a gritar. «¡Basta! No tiene por qué morir aquí». Él recargó con calma. «Nadie tiene». Otro disparo. Otro cuerpo. El clan comenzó a retroceder no por cobardía, sino por cálculo. Cada segundo que pasaba era un error que no habían previsto. El mito siempre empieza así, cuando lo que debía ser rápido se vuelve costoso. Una bala le dio en la pierna. Esta vez cayó. La tierra lo recibió con dureza. El mundo se inclinó. El ruido se volvió distante por un instante. Pensó en levantarse. Lo intentó. No pudo. Desde el suelo, apoyó el rifle contra la rodilla y siguió disparando. No para matar. Para mantenerlos lejos. Para que dudaran un segundo más. Para que miraran el reloj invisible del miedo. El polvo lo cubrió. La sangre se mezcló con la tierra. No hubo súplica. No hubo ruego. Solo respiración pesada y manos firmes. Cuando el último disparo salió del rifle, el silencio volvió de golpe. Un silencio brutal. De esos que pesan más que el ruido. La frontera exhaló despacio. Los hombres del clan se quedaron quietos, mirando el cuerpo que ya no se movía. Nadie celebró. Nadie habló. La victoria no tenía forma clara. La tierra había cobrado su precio, como siempre. Muy lejos, más allá del polvo, el camino seguía abierto. El polvo tardó en asentarse, como si la tierra necesitara tiempo para aceptar lo ocurrido. Cuando el ruido terminó, cuando los cascos se alejaron y los ecos dejaron de rebotar en las colinas secas, la frontera volvió a respirar con dificultad. No hubo ceremonia. No hubo cierre. La tierra hizo lo que siempre hace, abrió la boca y guardó lo que le pertenece. El cuerpo quedó tendido donde había caído, mezclado con barro oscuro y pólvora. El rifle, a un lado, aún tibio. La cerca astillada seguía en pie, torcida, marcada por impactos que nadie iba a reparar. Los objetos permanecieron como testigos mudos, porque en la frontera las cosas recuerdan mejor que las personas. Los hombres del clan no regresaron. Se llevaron a los suyos en silencio, sin mirarse demasiado. No había victoria que reclamar. Tampoco derrota que llorar en voz alta. Cada uno cargó su versión de lo sucedido, ajustada a su propia necesidad de dormir por las noches. La justicia, una vez más, quedó mal definida. El sol subió y endureció la sangre sobre la tierra. El calor selló las huellas, pero no el recuerdo. El viento comenzó a moverse de nuevo, recorriendo el lugar como si leyera una página recién escrita. La frontera nunca juzga. Solo archiva. Ella no volvió ese día. Ni al siguiente. Siguió avanzando hasta que el paisaje cambió de forma, hasta que las colinas se volvieron otras y los caminos dejaron de parecerse. Cabalgó con el cuerpo tenso y la mente en blanco. No se permitió pensar. Pensar habría sido volver. Y volver era imposible. En las noches, encendía fuegos pequeños, apenas suficientes.
El cuchillo siempre cerca. El pañuelo, aún limpio. Escuchaba el viento con atención, como si pudiera traerle una señal distinta. Nunca llegó. Solo el sonido constante de algo que no se puede discutir. Con el tiempo, aprendió a cargar el silencio como se carga una cicatriz. No sangra, pero duele cuando cambia el clima. Nunca habló de él. No dijo su nombre. No contó la historia completa. Porque algunas verdades pierden peso cuando se dicen en voz alta. En los pueblos, la versión comenzó a deformarse. Algunos dijeron que fue un tiroteo parejo. Otros, que fue una emboscada. Hubo quien juró que él cayó de pie, y quien afirmó que se llevó a media docena consigo. Las cifras crecieron con cada repetición. Así nacen las leyendas, de la distancia entre lo que pasó y lo que la gente necesita creer. Un viejo cantinero contó que ese hombre había sido un forajido arrepentido. Un predicador sostuvo que fue un acto de redención. Un niño escuchó la historia detrás de una puerta y decidió que así debía ser el valor. Nadie estuvo ahí. Pero todos opinaron. Ella siguió viviendo. Cambió de nombre una vez más. Trabajó donde hizo falta. Ayudó sin explicaciones. Amó con cautela. Nunca volvió a quedarse demasiado tiempo en un mismo lugar. La libertad, entendió, también puede ser una forma de exilio. A veces, al amanecer, se detenía a mirar el horizonte. No buscando algo, sino reconociendo lo que ya no estaba. En esos momentos, el viento parecía acercarse un poco más, rozarle el cabello, como si quisiera contarle algo que ella ya sabía. La frontera siguió ahí. Implacable. Hermosa. Indiferente. Vio pasar nuevas caravanas, nuevas disputas, nuevas promesas hechas sin cuidado. El lugar exacto donde todo ocurrió se volvió uno más entre tantos. Pero el suelo, debajo, nunca volvió a ser el mismo. Dicen que cuando el viento sopla fuerte por esa zona, se escuchan golpes secos, como disparos lejanos. Otros dicen que es solo madera vieja cediendo. Pero hay quienes se detienen, bajan la voz y siguen su camino con más respeto del necesario. Porque el viento recuerda. Recuerda a un hombre que no peleó por gloria, sino por tiempo. Recuerda a una mujer que entendió que sobrevivir también es una forma de cargar a los muertos. Recuerda que hay amores que no se celebran, solo se sostienen. Y así, sin nombre grabado ni tumba marcada, la historia quedó suspendida en el aire, viajando de boca en boca, de fuego en fuego, recordando a quien quiera escuchar que hay valentías que no buscan ser vistas. Solo ser suficientes. Al final, nadie ganó. Pero alguien eligió. Eligió quedarse cuando huir era más fácil. Eligió amar sin pedir permiso a la historia. Estas historias no viven en los libros, viven en nosotros. Si este relato te estremeció, no lo guardes en silencio. Compártelo. Déjalo viajar como el viento. Porque mientras alguien lo escuche, esa valentía, la que no pidió ser recordada, sigue viva.